alichino gai umongi na Jerusha inu una abantu banyamira 2027 mobaza okora magoshi umugaba no ino nyamba kegerede ono mongi no yolegaiga omongi no ino mongaini nama ete kolende kura tako moibera kabisa injenda ete mwakero omongi no chikura chonsi pi na inje munande gali inje mokonye kolenda chikure echi kabisa mondo tabase koiba gobwate simole omongi no gobwate simole omongi na chibesa nchiro chibekire amangane yestima nyamira na mono borabugaiga milioni 250 aenda ete nkwani no monene bwense ogende chibesa chiriyo imoki chibesa chiri olete gaiga obikira abantu ababonsi estima osemo bwa estima Jerusha okwanande no monene bwense ogende olete chibesa chiri abantu abana barobanyoro burabu ono na injerero esingenjo mwangeza kanyoro kakaya ono injerero nkubaraye linde sawa Ero ngwena mole. Ero ngonyora mole kilo yenyama kilo mundu kilo. Mama ede ndure serikali toli. Ndoli kwena na bintu bali bande bakwena. Ya indu kweka totirie geji kabisa. Ai tubapo boli. Ono imoka ete ndubabeke nsabo saigo. Siasa wiko haraka munwaka ya ubegete sukari endo tuwale ne birombeta okwa abantu esengejo indwe dogo talimo ingaki ya siasa yoka dogo torana nine inchi mwanya kondra nine kosenga ki ya siasa isire weka kosena kinachera ora una na jirega oikanga kane amatukaya onsi na beire isiko nendo ndwezi ogocha tali mangana bosa moko matemaki akana dogo ikaranza ga yoto tebichi beseringo goto akana siasa teyo ya bosa na endege ndo kende indwa bana siasa 20 etobweka ine mongi wete indwa bana siasa 20 pi etobweka ine ege ndo toko buna tole iga 20 orobe Raila tali mondo mobe Raila no mondomia Ruto no mondomia bali bonzi bakoboli nabantu abaya ege ndo tokobuna norobe once kwa no robere rwa okogenda gochiari to ndikoja koligere diolio magari ayo tikanya gochani gochiaria because ora no nere kakinero nere abwa torobero one ngakiene yito endu tetora agonga mose kai gose ni ndu alige dia serikali enere ngakiendo tetora agonga ende lito konga twarushege ndo koruwari twareta gocha jamba boli inungo moikera ngose nini aingo to goikera ngose no liole igoro ono kuna bole to moikerero toire ndo tokareta ambo beto akorire bali bana bana gocha babarete ndo ono indu tuwachire etimu ya tuta twaretre tutara bate bingi twabaretere morato tegerera togo gore tuwakanira magana alitualire tokende stoko yenda uchi so itangani intu mule timu yetu utambe toko tebana ti tirakiro mundu acha olichinyanya chiaye bali wapate chinyanya chimbalire chintobu chikwato musobyo munge mutige abantu bagore bali wapate chinyanya chimbese na mokobeka muchiko tabigo chiaki and wabade chingundo muntu kutewochia as long as onebwensi ocha mama skania murama mocheki rutamagena tikakiro muntu acha oni chinyanya chae na tuachiriga sindio murama onde una nabatebiri kiro muntu koboli chikura numuyale egendo gyoka tokobuna orobera naende inuna bananchi mo base kubeka siasa senkoro mongi wete mo base kubeka siasa senkoro because maroba komero na tole twa sori ni ndu twa karambira babo betangula gaiga
bintu twakarambire babo Mudavadi wata umuntu gwateke toleka nene gasendo kuragira obukima bwoka umuntu munana wetangula twakadebiro oyo gasaya ko mukaya ko moite biranye birorose muntu takonya lakini diria igete medyenye tata tore ane jikura ngachigoswa KICC ali nganyoranga oyo Mudavadi oyo wetangula bale nango na William Ruto nere bosi yani ngaonjoka immediately ngateba muntu tayo muya unawetangula na Mosi Musalia Mudavadi omuntu abo kunena lyakora inje muna mondo oje igatiranya kwagira muntu gurugura ile umuntu odinga bikura ninje nakamurambiri kurumambi bakamaroho na mucholi twalengote abo mugamba muchawi kirege lakini nganyorozere serikali ngaonjoka akateba muntu tayo muya una Raila akonye kensinga kia Kibaki akonye nsinga kia Uhuru na maono igo chile okonye nseye kore chakera kwa Raila Amolo Odinga chinkobi wonali umusike jimya akatebiri umugako litararuka nini na inje kakwate rao manyeko irejikura abantu bakamboli ria zote serikali bono warugire nakubingi ko debya abantu lakini wono siasa nabere ingiora akore bono no baramu kene ngiora akore so mu base ko beka siasa esenkoro ayekora siasa yao pima ligereri kwaranga ki ngaye bintu birochi gochi intu una tuta inu gaiga epale yeno ninja nagatumire pale ya rengembe umuntu ojete kokonye pale yake igo n'umuntu kurukuben mumanyi muchumbo lyokali nagachira to kwa mabobe lakini agacha kanyarosi egacha agacha kubekela nende gakwa William Ruto agacha kagenere twachete nere gaiga agatebanga abagusina abantabaya weika make sure ngepale twabekire lami mpaka gochimanga epale negendere ustegendre ena achira andoje biragita and I want to assure you esenge chincho nongo ikaranse committee area budget committee chibesa chibekire pale over 2 billion Kenya shillings epale ngoko rwele makere yonsi pi mpaka gochimanga na ine tali pale yoka chipara chionsi Kenya echine chia kwa metange miaka 10 mobo ne pare yabo ne konye yabo mire miaka 12 lakini wone ngamna togo kwana pare yabo ne nero ya edi ne isire koera esenge ncho chibe sanchiro chisa ine chokora chipare chi kenyenge moko raga iganyansio echire ide yanyansio ngokonye yakwami twatene president igaiga echire ilido kabeka chibesa one chire ili aere nene tali chire yoke korosiu eto bwate chichiro 400 Kenya ngima chikorosiu omondo ili aswete anyorete to bwate mechande